Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Canserbero nisqata. Pay takiwasun rikhuykuna nisqata, chayta uyarikusun qhawarikusun. Imarayku noqa apamusaykichis qankunaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq imanispachus pay takin, pay takinniwan waykhanakun kay gobierno nisqawan. Pay kashan kay Venezuela suyumanta, pay waykhanakun suyunmanta chay gobierno ima imatachus ruwarqa chay tukuy ima chantá kay jallp'a pacha runaspaj takimun rijch'arinankupaj, rikhunankupaj sumajta imatachus ruwashanku pichus kashanku gobiernopi chaykuna. Chantapis wakin runas ma paykunallachu. Chayraykus apamusaykichis, chayraykus qankuna mañariykichisman chimpamunaykichista, k'askarimunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi. Qankuna qhawarinkichis, noqa qhawarisaj chayman jina t'ukusqayta noqa qhelqerisaj kay k'aspi qhelqenawan kay saqeypi, chayman jinataj nisaykichis imatachus t'ukurini. Qankunataj churana chaskisman t'ukusqaykichis churarimunchis. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo a Canserbero. Él nos va a interpretar la canción Visiones. En quechua, Rikuykuna, Rikuykuna. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición mía. Les traigo yo a este artista que con su música ha hecho una gran lucha. Ustedes ya saben que ya no vive en este mundo, está en el cielo, como se dice. Él ya ha hecho todo lo que podía para hacer despertar a la gente. Y aún a eso no podemos despertarnos, pero su música sigue despertando a mentes jóvenes y espero que lo siga haciendo. Más que todas sus canciones son como balas que atraviesa a los gobiernos, ¿verdad? Son artistas de esos que son la voz del pueblo. Así también decirles que este artista es de Venezuela. Por eso pido a los hermanos venezolanos que comenten todo lo que sepan del artista, que dejen en la caja de comentarios la información que puedan para que la gente que coincida con este vídeo pueda leer y luego buscar más canciones y seguro, y mejor dicho, y seguir despertando la mente. Bueno, escuchemos. Ustedes reaccionan y yo reacciono. Hay que empezar a escuchar. A ver qué nos dice. A las 12 de la noche del 8 de mayo finalizaron las hostilidades en Europa, poniendo fin así a una de las más duras guerras que ha vivido el mundo. Adolfo Hitler se suicidó en el edificio de la Cancillería alemana. Mientras tanto, los Estados Unidos lanzan la primera bomba atómica sobre Hiroshima. Hay que ser un Nostradamus para ver a dónde vamos, ni un profeta para predecir el mañana. Solo abre los ojos y tendrás premoniciones. Tú, yo, cualquiera pudiera tener visiones. Abra un fuerte Ustedes ya saben que yo corto por copyright, pero es importante que presten atención a lo que está cantando, para que luego ustedes comenten. Yo también cada vez que escucho esta canción pienso de diferente manera. No es mis pensamientos, ¿cómo les puedo decir? Lo mismo cuando escuché la primera vez. Ya cambiaron mucho más. Ahora no lo sé. No sé qué es lo que pensaré, pero así es que ustedes pongan mucha atención. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y también hay otros vídeos. Y también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llajta masis yachankichina k'utuni videota imarayku. Wicharichinaypaj YouTube mana hark'akamunankupaj. Chayman hina nini, qankuna uyariychis sumaqta ima ninchus kay takiypi, chayman hina t'ukusqaykichis nimunkichis. Noqa sapa kuti uyarispa waj hina t'ukuni, astawan t'ukuni, chaytataq noqa kunan qhelqerisaq kay saqaypi, chay chanta nisaykichis. Chantapis qankuna qhawariychis kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj, qhawarikunaykichispaj. Chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy, qhawarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj. Kunan watejman qallarisun uyariyta, manachu uyarikuna, A ver, uyarikuna. Inundando el estado Vargas, a la larga miles de viviendas destruidas. Los gobiernos saben, pero como nadie se encarga, recarga mucho la cifra de gente fallecida. En Venezuela pelearán por ser número uno. A ninguno de ellos les importa a la gente. Como jugando a los vaqueros en Puente Yacuno, unos 4 pistoleros matarán inocentes. Se caerán las 2 torres del país más poderoso. Terroristas colosos secuestrarán aviones. Sus misiones son matar aunque el precio sea costoso. Yo, pero no te impresiones que solo son visiones. No hay que ser un Nostradamus para ver a dónde vamos, ni un profeta para predecir el mañana. Solo abre los ojos y tendrás premoniciones. Tú, yo, cualquiera pudiera tener visiones. Llegará un nuevo virus para acabar con el mundo, y en menos de un segundo millones tendrán sida, perderán la vida tan despa- ¿Qué opinan de la letra? Son cosas que no ha vivido él, pero ya sabía que iba a pasar, ¿no? Por eso dice, no tenemos que ser Nostradamus para tener visiones. Solamente tenemos que poner más atención. No enceguecernos por esto, porque la mayoría se enceguece con esto y por eso no vemos lo que realmente está pasando. Ese es mi primer comentario, Qankuna uyarisankichis nin, mana kanachu tiyan Nostradamus yachananchispaj imachus kasan kay pachapi. Rikunanchis tiyan nin sumaqta yachanapaj imachus kasan. Wakinkuna mas rikuyta munankuchu, imarayki qolqe rikuspaqa mana ñawiyuq hina, mana qhawayniyuq hina ma qhawankuchu, ma rikunkuchu nimata. Chayta niriyman kunan, chayman astawan ñawpaqman nisaykichis t'ukusqayta. Kunan uyarinallapuni. Como rotundo, porque la vacuna tal vez nunca sea conseguida. Toda la juventud se va a perder en la moda. Bien sea usar drogas o saber usar pistolas. Creen que tienen bolas y terminarán como todas las personas que quieren cagar arriba de la cola. La ignorancia se va a apoderar de las escuelas. Solo habrá mujerzuelas, se perderán valores. Modificarán nuestra bandera de Venezuela. Yo, pero no te impresiones que solo son visiones. No hay que ser un Nostradamus. ¿Ustedes qué opinan de todo lo que está diciendo? ¿Es verdad o es mentira? Ustedes que son jóvenes y ustedes que son padres, ¿qué es lo que están viendo en sus hijos? Es complicado, sí, darle educación, valores y tantas cosas. Es muy complicado. Nosotros podemos dar, pero nuestros hijos van a rodearse de amigos buenos y malos. Y los que deciden serán ellos. Pero, ¿qué podemos hacer contra eso? Es complicado, no digo que es fácil, pero este tipo de artistas hace que nos pongamos a pensar, ¿verdad? ¿O qué opinan ustedes? Así también pedirles que vayan diciéndome o mencionando desde qué parte del mundo me están viendo. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis tukuy nisqanta kay takiy runa. Chay imaginani imanisunmanta wawanchisman yachachinchis sumaqta. Chay imagina paykuna waj hina runaswan tantakunku, sumaq runaswan, mana sumaq runaswan. Chay imagina paykuna ñanninkuta chiqllanku. Imatas ruwasunman sumaq kawsayta kawsanankupaq? Tapukunkichischu? Noqa tapukuni. Chayrantapis mañaykichisman ima suyumantachus ima llaqtamantachus qhawamusawankichis, nimuychis. Chay imagina astawan qhawaspaqa yanapawankichis. Kunan uyarina. A ver a dónde vamos, ni un profeta para predecir el mañana. Solo abre los ojos y tendrás premoniciones. Tú, yo, cualquiera pudiera tener visiones. Crearán teléfonos que podrás llevar contigo. Bastante creativo, la primera impresión, pero será otra nueva adicción para tus sentidos, además del internet y de la televisión. Aumentará el número de seres homosexuales, infidelidades, ya no existirán verdades, sexo con animales, aberraciones sexuales, traerán todo tipo de extrañas enfermedades, más de 70. Wow. Son cosas que realmente están pasando. Uy, yo ya no sé qué decir, porque Canserbero lo está diciendo todo en su letra. ¿O no? ¿Ustedes qué opinan? ¿Es verdad? ¿No es verdad? Para mí es una gran verdad. Es como decir, como él dice, ¿no? No tenemos que ser Nostradamus para tener visiones, pero en esta canción menciona hechos específicos, como el desastre natural de Venezuela, el ataque de las Torres Gemelas, el virus. No lo digo fuerte porque si no ustedes ya saben, porque ya las letras es muy fuerte, pero ustedes lo saben, no hubo una vacuna que erradique esa enfermedad, ese virus, porque en la actualidad sigue existiendo. Hemos sido ratas de laboratorio. Y la sociedad, la mayoría de la sociedad, los que están arriba, ignoraron porque hicieron negocio con todo eso, ¿no? Es como decir, están en ambos bandos, en el lado del bueno y en el lado del malo. Con ambas partes hacen negocio, como se dice. Al mismo tiempo, las frases que más me gusta es la juventud perderá. Se perderá en la moda, las drogas, y también las A más, ¿no? No lo digo así seguido para que ya saben por qué. La ignorancia se apoderará de las escuelas. Y es verdad. Nadie quiere estudiar, todos quieren ser influencers. ¿Pero influencer de qué? Se han preguntado. Si todos nos volvemos influencer, ¿quién hará casas? ¿Quién será doctores para curarnos nuestras enfermedades? ¿Quién será el cocinero del restaurante o el que haga ladrillos? Todo lo que es necesario. ¿Quién hará si somos influencer? Y si todos queremos ser también millonarios. Los valores se está perdiendo. La juventud dice, y las mujeres serán mu, termina en suelas, y los hombres en g, termina los, termina en los, se perderán los valores, eso está clarísimo. Hoy en día no hay valores, y si hay valores, pues están siendo opacados por todo lo negativo que hoy en día existe. También habla de la tecnología, lo que es los teléfonos móviles, el internet, del SIDA, de las enfermedades venéreas, de los cuernitos, también de todas las variedad de relaciones sexuales. También será la proliferación, como se dice, de la homosexualidad y el SIDA. Uf, es un caos tremendo. Eso es como hacer una lucha cultural con respecto a eso. Hay una persona para mí que lo está haciendo muy bien, que es Agustín Laje. Es un profesional. La batalla cultural con todo lo que está mencionando Canserbero. Pero son muy pocas las personas que razonan. La mayoría pasa por alto por esto. Ustedes se preguntan en qué vamos a terminar, seremos dominados, seremos como mascotas que nos van a dar una dosis de, qué sé yo, de esto como para decir haz esto y si no haces pues no te doy, entonces necesariamente tenemos que hacer algo para que tengamos nuestra dosis. No lo sé, simplemente digo que tenemos que despertar, ver. Este artista no era de los famosos como hoy en día les reconocen como al conejito, que no voy a decir su nombre porque no quiero hacer propaganda, y le querían poner también como mejor artista y reconocer como en la posición de Michael Jackson. Ese tipo de artistas se hicieron millonarios, pero él, ¿qué hizo? Yo creo que prefirió ser un ser que transmite, que dejar un legado que pase de generación en generación. Y solamente espero que ustedes pues empiecen a ver qué es lo que está pasando en este mundo. Es un mundo caótico y el futuro no se sabe. Así que no pienso en el futuro tampoco, no quiero martirizarme, pero el presente está siendo difícil, ¿eh? Bueno, así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales. Y también quiero que vean de principio a fin. También den me gusta, compartan, comenten, suscríbanse y así me van a seguir apoyando. Qankuna llaqta masis, imatan ninkichis kay takiy runamanta, kay takimusqanmanta? Ancha sumaq, manachu? Noqapaq ancha sumaq, ancha yachayniyuq. Pay nin, mana kanachu Nostradamus. Nostradamus kaq uj runa qhawaq kay hamuq pachata imaynachus kanman karqa. Pay yacharqaña. Pay nin, mana pay hinachu kananchis tiyan, noqanchis qhawarinanchis tiyan sumaqta, rikunanchis tiyan imachus kasqanta. Chayraykus pay nin, imachus karqa kay suyumpi wasis urmarqa, chayman chaytapis nerqa, chantapis imaynatachus kay Estados Unidospi avión iskay wasi tawkasqa wasiman iskay avión chaypi phatarqa, Chaymanta nillantaq kay imaynatachus kay unquq COVID nisqa kanan karqa, chay imaynatachus wañunqanku runas chaytapis nerqa. Nerqa mana hampi kanqachu, mana hampi kanqachu chay unquypaq. Chayta takimun. Yachanmanpis karqa imaynachus kanman karqa kay hamuq pacha. Imarayku pay wañupun, pay kay 2015 watapi. Pay imayna yachanman karqa, imayna kanman karqa kay unquy. Mana pay kay umanpi t'ukuspa qhawaspa sumaqta imaynatachus gobiernos ruwaq kanku, imatachus chayman hina kay takiy urqhumun. Chayman hinallataq nini imaynatachus paynin kay sipas runas chinkasanku, kay imaynatachus droga ninku, kay Maria ninchis, ¿sí? La Blanca ninchis yuraq kay llaqtanchispi, chaypi chinkasanku, p'achapi chinkasanku, imaynatachus sapa p'unchay waj p'achitas churakuy munanku, sumaq p'achas churakuy munanku, chay chaypi chay ruwaspalla paykuna sumaq kayta munanku, kay pistolas apaykachaspa sumaq runa kayta munanku, chinkasanku. Chantataq mana yachay kanchu yachay wasispi nin, chaytaqa chinkachisanku. Manataq kanchu sumaq yachay, sumaq hatun yachay, imaynatachus yupaychana, mana chaqnikuna, hark'akuna, tukuy chayta chinkachisanchis, mana kanchu. Chantapis nillantaq imaynatachus kay karuwaqyanas rikhurimun, chayqa Makiyki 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 chakiyki umayki watasqa kanqa chay qhawaspa purinki nin. Kikin chay. Chantapis nillantaj kay imaynatachus kay q'ewitas warmis warmikamalla munakunku, qharis qharikamalla munakunku, qankuna ninkichis q'ewas nispa, marimachus ninchis, chayqa askha rikhurimonqa nin. Ciertopuni chay, askhaman tukusanku. Chantapis onqoy kay sida kallanqataj nin. Chayqa unayña karqa, kunan astawan rikhurimushan chayqa. Chantaqa nin tukuy millay ruwaykunas kanqa, imaynatachus warmi uj alqowan kanqa, imaynatachus uj caballowan kanqa, ojllanakonqanku, imayna tukuy ima kanqa nin. Si noqanchis mana rikusun chayta, si noqanchis mana kay umanchispi yachayta jap'ikusunchus waj jina tijranapajqa, imapichus tukusun. Chayta nimun kay takiy runa, chantapis nin, si si mana chejnikuyta sarusunchu, si mana kay sonqonchispi sut'ita munakusun chayqa, mana imapis kanqachu. Imarayku? Runa wañusan, chaytapis nimun wañusan waj suyuspi. Noqanchis imatá ruwasunman? Noqanchis mana chinkachinanchischu tiyan sumaq kawsayta qolqerayku. Runaqa qolqerayku tukuy ima ruwasan. Qankunarí imatá t'ukurinkichis chayta animuychis á. Imarayku kay jina niykichis qankuna suyunchispi mana jina kananpaj, imarayku Venezuela kunan manapis runa kawsanman jina chay llajta ancha llakipi. Mana jinachu mana jina kananpaj suyunchispi noqanchis rikhunanchis tiyan, chijllananchis tiyan sumaq ruwaykunasta ruwanapaj, mana qhepakunapaj, nitaj qolqerayku sonseras ruwanachu, nitaj qolqerayku runa masiykita saruychu. Chayta ruwaspaqa llakillapuni kanqa. Kunan uyarinallapuni á imananqachu, ah, qonqasani, chantapis mañasaykichis qhawarinaykichista kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Chayman jina munani nispa qomuychis, chaskis saqeriychis. Tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Chayman jina astawan qhawarikusun takiykunas. Kunan uyarinallapuni á. Mil muertes violentas habrán por año, no es extraño que el odio habite en los corazones. Esas verdaderas canciones se irán por el caño, pero no te impresiones que solo son visiones. Hay que ser un Nostradamus para ver a dónde vamos, de un profeta para predecir el mañana. Solo abre los ojos y tendrás premoniciones. Tú, yo, cualquiera pudiera tener visiones. No hay que ser un Nostradamus para ver a dónde vamos, de un profeta para predecir el mañana. Solo abre los ojos y tendrás premoniciones. Tú, yo, cualquiera pudiera tener visiones. Cualquiera pudiera tener visiones. Cualquiera pudiera, yeah. Tú, yo. Es el cáncer, es el afro, es el cáncer, es el afro, es el cáncer. B-I-O, yeah. DJ Afro Mac, yeah. Making it the fucking track, yeah, yeah. Qué bien, ¿eh? Y así, entre declaraciones de paz, rendición de Alemania, Italia y Japón y golpes en Venezuela, el pueblo ve transcurrir tranquilamente lo que queda de 1945. Qué grande cancerbero. Canciones icónicas, ¿eh? ¿Qué es lo que pasa, camaleón? Calma la envidia que me tienes, aunque tú cambies de color. Yo siempre sé por dónde vienes, yo te conozco. ¿Quién es el camaleón actualmente? Que cambian de colores y que quieren hacernos creer que muchas cosas. Y como no vemos, como no observamos, pues por eso estamos como estamos, siempre viviendo Con migajas, mientras ellos viven en grandes banquetes, ¿no? Comiendo en grandes banquetes. A ver. Bueno, espero que ustedes opinen de la canción, no se queden ahí calladitos. Yo opino, eso no quiere decir que yo lo que diga es tenga la razón. Aquí estamos para hacer un tipo de debates, porque de eso se trata, de opinar y de pensar y intentar cambiar o debemos cambiar. ¿Ustedes qué opinan? ¿Mm? Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque gracias a esos canales vemos este tipo de canciones, escuchamos este tipo de canciones para seguir despertando. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna uyarishankichis. Noqa nini pitaq kanman camaleón. Camaleón qankuna yachankichis pichus gobiernoman yaykuy munan chay. Imarayku sapa kuti waj p'achi waj p'achitaman rikhurimunku o waj partidowan rikhurimunku chayman hina noqanchista mana sumaqtachu qhawanchis nitaq sumaqtachu ñawirinchis nimata qhipan puririnchis. Chayraykus noqanchis kashanchis wajcha wawas hina paykunataq sumaq mikhurinku hatun raymispi paykuna mikhurinku noqanchistaq puchus mikhunchis. Ma hinachu kanan tiyan noqanchis waj hinata tijrananchis tiyan chay ruwaykunasta. Chayman hina nillanitaq kay kanalman k'aytuta hina saqesaq qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq qankunaman qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.